Words for people in Japanese. 男の子、女の子、子供、男の人、女の人、人。Words for your family members in Japanese. Plain form. Before that, I also want to tell you all to refer your own family members, use the plain form. To refer to someone else's family members, use the polite form. Let's learn plain form first. Chichi. Haha. Ani. Hane. Imoto. Ototo. Let's learn polite form. お父さん、お母さん、お兄さん、お姉さん、妹さん、弟さん。これで以上です。今日のビデオ気に入ったら、サブスクライブしてください。そして友達とこのビデオシェアしてください。じゃあ皆さん、次のビデオに会いましょう。バイバイ。